Au vakamacalataka tiko ni na kena bibi, na kena dredre na valenivolavola oqo na Legal Aid. Au kerea tiko kina vei chairman ni Legal Aid Commission, na Solicitor General, me na vanua kece keitou lako kina me vakadewataki vei ira tale ga na veimatatamata taucoko kei na iTaukei, o ratou na nodatou vasu. Na ka e rawa ni soli, ratou solia na valenivolavola oqo ena veitalanoa ni veivuke, me vakabibi vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Ko kau mai kina na veivuke oqo vei kemuni me ni kila na kena yaga. Baleta e levu na binibini taro levu dou lako yani, noqu valenivolavola mada. Ratou veivuke ga kina o ratou na Legal Aid Commission. Dau tini ga mai na Legal Aid Commission. Au vinakata ga me matata taucoko vei keda na veitalanoa. Au vinakata meu kidavaki keda ni sa bula vinaka. Au marautaka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni e Vanua Levu. Ena yakavi edaidai qo na isevu ni noqu program ena Vualiku. Ni sa rogoca tiko na vakamacala ni Solicitor General, na siga nanoa keitou tiko mai Keiasi. Na colo kei Viti, Viti Levu ena kena lai dolavi i kea na valenivolavola vou ni Legal Aid. Oti ya keitou a toki vakalailai cake i Bukuya ni na raica tale tiko ga na pepa nikua na kena lai dola tiko na nodratou vale ni wawa. Edaidai sa da mai dolava tale ga na isevu ni valenivolavola i ke i Seaqaqa. Oqo e dua na cavukalawa levu ena Vualiku. Vakabibi na kena kau mai vakavoleka vei kemuni e Seaqaqa na veiqaravi e tu ga mai na vanua lelevu vata kei Suva, Lautoka, Sigatoka, sa kau mai vakavoleka vei kemuni i Seaqaqa na veiqaravi oqo vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Ia ni bera ni dolavi na valenivolavola oqo, au nanuma me, au na gadreva meu na wasea vei kemuni na italanoa au tukuna vei iratou mai Keiasi na yakavi vata vaqo nanoa. So vei keda, so vei kemuni au wilika beka na italanoa ni coqa vakaloloma a yaco ena Okosita na yabaki sa oti mai Nabou e Viti Levu. Ka ra mate kina e lewe walu na lewe ni vanua. E Kuruseti Viti na kena itukutuku ka vakavuna meda lolositaka taucoko na mate vakaloloma oqori. Na leqa oqori sa se ke kakana tiko ga ena noda bula me yaco mai na siga edaidai. So vei ira era mai leqa, era vurevure sara ga ni bula ena loma ni matavuvale. So era vakalia na luvedra. Sa tiko kina na tatadra ni vuvale mera tamata yaga ena veisiga ni mataka. Kena leqa ni sa takoso o vakacalaka. Ena dela ni nuiqawaqawa oqori, era qai dodoliga mai kina na turaga kei na marama na vakailesilesi ni Legal Aid, Legal Aid Commission, mera vukea na matavuvale era vakaleqai ena coqa. O ira na vakailesilesi oqori era qai veivuke ena kena vakarautaki na veika vakaivola taucoko kei na ivola vakalawa me baleta na nodra taukena, na nodra iyau na vakaleqai, kei na kena kerei kina na Accident Compensation Commission me saumi na vuvale ena vuku ni vakacalaka. Sega ni yaga tale mera sauma vakailavo na veivuke vakalawa e vakayacori vei ira. Au dau vakamacalataka tiko ni qo e dua na tabana eda vakawalitaka sara tiko na lewe ni vanua ena kena soli vei kemuni na vakasala vakalawa e sega ni saumi. Na vakasala vakalawa e sega ni saumi. Dau levu vei keda na dau vakayagataki ira na dau ni vakasala vakalawa, eda saumi ira ena veika eda vinakata kina. Ia na vakasala vakalawa e solia na mata na Legal Aid Commission e sega ni saumi. Da nanuma vinaka tiko na veitalanoa ya. Era vukei sara vakalawa na gauna ya me baleta na veivuke ni Accident Compensation Commission, ka ratou mani solia kina na veivuke vakailavo ena gauna sara ga e gadrevi kina. Kevaka e vakaleqai na vuvale ena vakacalaka, na veitokitaki, se na nona gadreva e dua na tina me susuga na luvena, Se dua na veiwatini e gadreva me susuga e dua na gone, se dua e vauci vakalawa, se gadrevi me volai na nomu will. Sa tu na Legal Aid Commission, sa tu vakarau me na vukei kemuni na lewe ni vanua. Na tiko ya vuki tiko qo na drau ni pepa, nodatou na Legal Aid Commission e vakamacalataki taucoko tiko kina na veivuke e rawa ni ra solia vei kemuni na lewe ni vanua. Au nanuma mo ni wilika me matata vei kemuni. O ira na daunilawa ena Legal Aid era sa nuitaki tu ni ra na valataki kemuni ena valeniveilewai ka soli vei kemuni na ivakasala matau vakalawa ka sega ni lavaki e dua na kena isau vakailavo. E sega ni cakacaka ni loloma. Au vinakata meu vakadreta vei keda na veitalanoa qo, e sega ni cakacaka ni loloma ni veivuke na Legal Aid. Qo e tiki tiko ni nomuni dodonu me vakavirikotori ena yavu ni vakavulewa ni 2013. Au vinakata me matata vinaka tiko ya. Qo e dua na siga lagilagi e Seaqaqa, bau a tukuna vei iratou mai na vosa na noa mai Nadroga, mai Sigatoka, baleta ni sa vakarau mai dolavi na valenivolavola vou oqo, ka sa kauta mai vakavoleka vei kemuni na veivuke vakalawa e vakayacori tu ga mai ena veitauni lelevu. Au sa kila tiko na dredre e sotavi tiko e Seaqaqa me baleta na veivuke vakalawa. E liu ni gadrevi na veivuke ni Legal Aid, o ni dau gole sara i Labasa. Ia edaidai sa kau sara ga mai na nomuni tikotiko na veivuke vakalawa. E dina ni sega ni dua na valeniveilewai e tiko e Seaqaqa. Ia au na gadreva meu vakaraitaka vakadodonu eke ni na cakacaka levu duadua ni kena vakarautaki na kisi e vakayacori ena taudaku ni valeniveilewai. Oqo e bibi kina na kena kau mai vakavoleka vei kemuni na veivuke vakalawa ni Legal Aid. Ena valenivolavola oqo e rawa ni o vukei kina vakalawa ka sega ni lavaki kina e dua na ilavo. E rawa ni mai sitaba kina na vakadinadinataki ki na nomuni pepa se ivola ni sucu, na macala ni veitarogi, veitalanoataki kina na kisi ni lisi. Ni rogoca tiko na turaga na chairman e vosa tiko o koya me tukuna ni se bera ni o sainitaka e dua na lisi, mai raici iratou na Legal Aid Commission me ratou solia vei iko na vakasala vakalawa. Se volai na nomu will, sa rawa ni o vakayagataka na veivuke oqo me vinaka kina na nomu bula kei na bula ni nomu matavuvale. Kevaka e lailai mai na 15,000 na dola na kemudou isau ena dua na yabaki, dua na matavuvale, ke lailai mai na 15,000 na dola na kemudou isau, sa rawa tale ga ni dou matataki ena valeniveilewai ni vuvale, na family court, se valeniveilewai ni basulawa, na criminal, e rawa tale ga ena kisi ka vakatokai na civil matters. Ena valenivolavola vou oqo ena tiko kina e dua na loya me veiqaravi vei kemuni ka sega ni saumi, vaka sa vakamacala tiko, ena loma ni rua ki na tolu na siga. What day have we decided? Ena siga Tusiti kei na siga Vakaraubuka. Ena dola tiko ga na valenivolavola full time. Na loya ga ena lako mai na siga Tusiti, na siga Vakaraubuka. Ena dola tiko na full time na valenivolavola me ra veiqaravi tiko kina o ratou na cakacaka tiko na vakarautaka na veitalanoa, na pepa kece ko vakamacalataka tiko qo. Ratou sa na qai lako mai na loya me ratou mai solia na vakasala vakalawa. Na veiqaravi oqo vakarautaki tale ga kina vei kemuni na gone ni vakacalai vakalawa, kemuni na juvenile. Sega ni wili kina kemudou na dau tei dau vata na turaga, dabe tiko loma vakasote vulavula. Ya qo vei ira na juvenile, ira na cauravou, na gone yalewa. Me kua ni vakatatao na ituvaki ni rawa ni rawa ka ni nomuni vuvale. Na veiqaravi ni Legal Aid e dola tu vei kemuni taucoko na lewe ni vanua. Na macawa oqo ena kilai tu ena veigauna baleta ni dolavi kina e nanoa na veivalenivolavola ni Legal Aid mai Kayasi. Mai dola oqo vei kemudou i Seaqaqa na valenivolavola oqo, mataka au na toki sara yani Taveuni ni sa rogoca tiko me na lai dola na nodratou valenivolavola. Sa namaki tale tiko ga me na dolavi na valenivolavola ni Legal Aid mai Rotuma, mai Kadavu, Vunidawa. Ni na rogo tale tiko ga na vosa, vosa tiko na turaga na chairman. Ni sa na vakacavara kece na cakacaka ni valenivolavola mai Levuka, sa na 22 na taucoko na levu ni valenivolavola ni Legal Aid e Viti. E va e tiko qo e Vanua Levu. Sa vakaraitaki tiko kina na levu ni sasaga ni matanitu. Matai me kauta mai vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu na veivuke. E tiko ga mai vei ira na tauni lelevu. Kena ikarua, vakabibi na veivuke qo na Legal Aid. Dua na veivuke bibi, au tukuna tiko gona kina vei iratou na Legal Aid Commission, me keitou dau lako vata tiko mo dau vakamacalataka na bibi ni veivuke na Legal Aid. Baleta na rawa ni vukei kemuni vakarawa, vakabibi sara na tiko na taudaku ni koro lelevu. E rawataki tale ga na cakacaka qo ena nona vakarautaka na noqu matanitu na uma ilavo levu e 10.4 na milioni na dola ena yabaki vakailavo qo. Qo e kilai kina o Viti e vuravura ena nona sasaga me ra kua ni vakuwai na lewe ni vanua ena nodra dodonu me ra vukei vakalawa. Nikua na Legal Aid Commission e sa kabani ni loya levu duadua ena noda vanua, ka vukei ira vakalevu na sega ni rawa ka vakailavo vinaka. Sa levu na mataqali loya sa ra tu na gauna qo. Vakailavo vakabibi levu tiko qo vei kemudou e Vanua Levu. Da lai tarai ira ga yani, ra tara ga nomudou taga ra yali. Qo era na tiko vakadua, na veivuke vei ira, vei kemuni sega ni saumi. Au nanuma tiko kemudou mai Vanua Levu na vakaloya tiko. E sa rui bibi na tikina oqo baleta na lawa kei na noda vukei vakalawa eda tautauvata kina na lewe ni vanua taucoko. Oqo me vaka ga na veika e virikotori ena yavu ni vakavulewa, meda kua ni vakaduiduitaki ena veivuke vakalawa. Ia meda qaravi vakatautauvata ena ruku ni lawa. Na lawa e vakarurugi keda vata, ka vukea meda talaraka na duidui ka veilomani vakaumatamata ena noda vanua lomani o Viti. Sa dodonu kina me kakua ni dua na ulubale ni malumalumu ni rawa ka vakailavo, ka vakavuna na noda sega ni rawata na veivuke vakalawa. Koya ko bibi tiko kina, vosa tiko kina vakabibi vei keda. Era sa gole mai oqo na turaga kei na marama me ra mai vukei kemuni ena veivakasalataki vakalawa. Ena tekivu na vula sa oti, sa tekivu tale ga ena valenivolavola ni DO e Seaqaqa na veiqaravi ni valenivolavola ni sucu, mate kei na vakamau. Tekivu tiko na vula sa oti oqo ena veisiga Moniti kei na veiVakarabuka ni veimacawa. Sa na veivuke sara vakalevu vei kemuni na veiqaravi oqo. Kevaka o ni gadreva na ivola ni sucu, na mate, se vakamau, vei kemuni sa via vakamau tale, se o gadreva mo tauyavutaka e dua na bisinisi, sa rawa taucoko ni qaravi ga i ke e Seaqaqa. Me sega ni o koya taucoko oqori, au na laki dolava tale ga e dua na valenivolavola vou ni Land Transport Authority. Sa vakamacalataka tiko na kena veiliutaki e Seaqaqa na valenivolavola makawa e sega ni tuvaki vinaka tu me vukea na veiqaravi uasivi e qaravi ena tabana oqo. Na valenivolavola vou sa tara me rawa ni o ni qaravi vinaka kina na lewe ni vanua. Sa rawa ni kauta mai kina na nomuni laiseni ni vuli draiva, ni vakatovolei ena draiva, vakavoutaki na laiseni, vakadikevi na nomuni motoka, kei na veivuke tale eso ena vukea na nodra maroroya na lawa ni gaunisala na draiva. Koya e bibi tiko vei keda na gauna oqo. Nikua e dua na siga lagilagi e Seaqaqa kei na Vualiku. Me vaka ena veigauna sa oti na noqu matanitu ena sega ni vakadua ni veivakaduiduitaki. Na matanitu ena kauta tiko mai vei kemuni na veiqaravi kei na gacagaca taucoko ni veivakatorocaketaki me na vukea na nomuni bula ena veisiga. Vinaka. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka.